Asap Saupan. Kambe na pu ning Parish Commission on Youth Ministry, kakatuk kami pu karing kekayung mabusilak kapusu, ban saupan at suportan ding kekatamung kayanakan, ban lalung mas maging matagumpe at makabaldugan ing kekaming proyektung gawan. Ing Parish Commission on Youth Ministry, balang banua magsadya yang donation drive nung nukarin gagawa lang miyaliwang paralan para makalikum donasyun. At iti, magagamit la ban mamie saup kareng kayanakan, mangatua, at pamilyang mangailangan saup kareng miyaliwang lugar. Iti, metung yang dalan ban makasaup at makapagpasayang kapara tamung tau. Ngening simbang bengi, magumpisang December 15 hanggang December 25, ikaming kayanakan migsadya kaming gift boxes at photo booth. Ding kekatamu pung gift boxes, makapwestu la king right side na ning kekatamung pipagmisan. Atin mu rin makapwestu king siping ning kekatamung belen. Deni pung kekatamung gift boxes, malyari yu la pung lamnan imalan, gamit king eskwela, regalu, at nanumang material a bage ing malyari yu pung asaup. At makanyan mu naman, atin tamu pung makapaskil a QR code karing mamie pinansyal a suporta. Magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag, liwanag sa dilim. Asahan mi pu ing kekayung maragul a suporta. Ing Dios na pu ing balang ma-bless king kekong ganaka. Dakal pung salamat. Ang bagong awitin. Liwanag, isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Liwanag sa Anak kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Tapa yu ing paldas, kaligtasan daralan nang wagas. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Mekayu king tau, makisulu at kumaksi tamu. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Mayayang uliran, pasutalan, paisadya tala. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Nalising lugud na, ning Ibpa at ning Anak na. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ya magsaya tamu, karing atyu king tula ning pusu. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, daratang yang magdalang tula. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalit kung masaya, salubungan ya king metung pula. Uli sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Sa kung metung pula, uli sa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kaniti pung misa, bisa kung pasalamat kekayu, kekareng panalangin yu at pamakirame anyang mewala i ima ku. Makasikan pu lub yang masakit ing mawalan pengari, pero nung balu mung ating mangadi para keka at makirame, makasikan lub. Dakal pung salamat kekayu ngan. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ac sofinibus. Pax, pax, Deo gloria. Pax, pax, Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ac sofinibus. Pax, pax, Deo gloria. Pax, pax, Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa, lubus mayupayang Dios, ing alang anggang ligaya mu mikatawan yang tau king yatu mi, inyang ing Nuan a Birhen Maria, tegulaling na ing bie nang sumuyu king tangka mu. Iyangat mu la ring kaisipan mi king masapsap a kapanayan, ban makiramdam king siwalang mipapasyag king ligaya mu, at ibuklat mu la ring kaisipan mi, ban tanggap king Espiritung misasadya kekami para king panyatang na. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahe ing Ginu kang Ahaz. Ngana, aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz, e ku manyawad tanda. E ke ibili king kapagsubukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, lahi nang David, makiramdam ko sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at gisanan yu pa wari ing kapibabatan na ning kanakung Dios? Ing Ginu mismu, munye yang metung a tanda para kekayu. Milamnan ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Metung a lagyung mangabaldugan, ing Dios kayabe taya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Ing sabla, bandi na ning Ginu. Pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at dang sablang keti manuknangan ne. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigik ne talakad libutad ning dayat malat. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk na ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali da ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ing talasuyu nang Kristo Jesus, at meyaus maging apostol, at mepili ban manaral king mayap a balita. Ing mayap a balita, ya ing malambat nang pengaku ning Dios king kapamilatan da ring propeta, antimo ing masasabi king Banal a Kasulatan. Iting mayap a balita tungkul ya king Anak na, Jesucristo a Ginu tamu. Agpang king keyang pangatau, mibait ya king lahi nang David. Agpang king espiritu ning keyang katutubung kabanalan, mekilala yang mitmung kayupayan bilang Anak na ning Dios, inyang sinubli yang mebie ibat karing mete. King kapamilatan na, pikalub na kanaku ning Dios ing pribilehiyung maging apostol, ban king lagyu nang Kristo, idala la ring sablang bansa king pamaniwala at pamamintu keya. Karing mesabing bansa kayabe kayu naman, ikayung atyu Roma a inaus na ning Dios ban miyagum kayu kang Jesucristo. Kekayu ngan sablang atyu Roma, kekayung pakamalan na ning Dios at inaus nang maging sarili nang balen. Ipagkalub na sa kekayu ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginung Jesucristo ing grasya at kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Umagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emanuel, ngana wari, ing Dios kayabe taya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria, at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias, at dininan neng mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam nang Elisabet ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elisabet, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king balita na keka ning Ginu, mipaltutu." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Sibay pu, mayap a bengi kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yung good evening, ne pu. Nabengi pu, dimdam taya ing Anghel Gabriel, nganang memalita king Birhen Maria, Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. O yan ing mumunang misteryo ning tula. Ne pu, kareng mapagrosaryo. Hello, magrosaryo ko pu. Ngeni naman, i Santa Isabel o Elizabeth, yang migsalita king Birhen Maria ngana, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning Birhen Maria kang Elizabeth. Ing misteryo ning tula, yapin pu kaning tulang e mu asali, tulang alang kapara. Ngara ring matua, tulang e mu asaling baguk, ne pu. Tulang manatili king pusu, e mu apaglibe baguk ngara. Tutung saya. Makanyan ya mu wari panamdaman i Elizabeth king pamandalo o pamamisita nang ning Birhen Maria. Kaya, nya pin nganang mipasyag mipnung tula, makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning maging ima na ning Ginu ku. Ngana wari, OMG! Oh my God! Kasuelu ku naman! Kasaya kung kasaya. Misteryo. O iting misteryung tula. Pati kanu ing anak king atyan na, i Juan Bautista, 6 neng bulan, ginalo ya king tula, sinikad ya king atyan nang ima na. Nya pin siguru mipagulisak ya ing inda na, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing mibait keka. Actually pu, nung tutuliran taya ning kuento, e ya mu memisita ing Birhen Maria kang Elizabeth. E ne kabud dinalo, nune inabayanan ne ing 3 bulan, anggang e menganak ing pinsan nang Elizabeth. E bayanan ne for 3 months. Piglutu ne, pemipi ne, piglinis neng bale, penos neng pinggan. At siyempre, uling babai la, dakal a tsikahan, dakal kwentuhan, dakal marites. Ne pu? Nya pin at neng kasayang-kasaya, bukas kanyan, pagkanta ne pa ning Birhen Maria, ing Magnificat. Kasi pu, imagine na yu rugu, kabang daragul ya atyan ining matuang mebuktut, i Elizabeth, ala ya man akakasabi, ne pu. E wari, meputut ya dila ing asawa na, minurung ya dila, mepipi ya. It must have been very difficult for Elizabeth. Matua neng mebuktut, ala ya pang akasabi. Ne pu. Ing kayabe na, ala pa namang blackboard kanita, makananu yung makasulat, ne pu. That's why, anyang dinatang ing Birhen Maria, you can imagine the joy, the happiness kang Elizabeth, anyang dintang ya ing Birhen Maria, matula ya. Again, e mu ing memisita ya, e bayanan ne. Kaybat ing Birhen Maria, makanyan ya naman, masaya ya naman. Marapal yang ginayak ngana ning Ebanghelyo, ing Birhen Maria. Excited ya naman. Agyang miglakad ya mu. Galilea anggang Judea, mahigit 100 kilometers. Ala pang e-bike kanita. Ne pu. Ala pang tricycle. Kasi kana lub ning Birhen Maria, miglakad ya mu. Excited yang marapal, meko, puntalan ne ing pinsan nang matuang mebuktut. At atin ya naman meka sariling intention ing Birhen Maria, apatutuanan na ing sinabi na kaya ning anghel, tutu pin, mabuktut ne ing pinsan na, 6 months ne. At meka lumus mu naman ing saya na ning Birhen Maria, uling atin yang pikutnangan king kabilyan nung makananung bubuktut. E ku pa pu mebuktut, Ikayu pu siguru, balu yu nung makananu ing panamdaman ning bubuktut. Mangutang ya ing Birhen Maria kening matuang mangane mu naman, ne pu. Nung makananung kakagli, nung makananung manilak, o sasakit papaluan, ne pu. Ing palage ku pung malapit a amanung Kapampangan, migit king pamamisita o pamandalaw, yapin ing pamanapa, inapa ne, e ne kabud binisita. Ing pamanapa, migit ya king pamandalaw. Usung sinabi mung atin kang bisita, ing focus atyu king bisita. Ne pu. Usung atin sinabi mung atin kang dalu, kaya mung presu ita, ne pu. Ing focus atyu king dalu. Ing pamanapa, ing focus, ing abayan, ing bibisitan, iyapa me, abayan me, iyapa, aliwa ika, iyapa, yang paulagan mu, yang dirinan mung importansya, ya ing focus. Makanyan ing gewa na ning Birhen, yang pigsilbian na i Elizabeth, yang sinuyuan na, yang piglutu na, yang pemipi na, yang pematulan na, at inabayanan na. Iya ing focus, aliwa ing Birhen. Dapat kababan ing depatan na ning Birhen, ing pepakit na, humility. Indu ne ning Dios, dapot migpakumbaba ya. Yang mepili na maging indu ning Dios, dapot migbaba ya para king pinsan nang mabuktut. Mekad kanam na na, delikadu la kanu reng even numbers kareng mabuktut. E ya migreyna-reyna ing Birhen Maria. Komo pinili ne ning Dios, e na tinas ing bangku na, e migsenyorita, nune migpakumbaba ya. King mipnung kapakumbaban migsilbi ya, peulagan ne ing pinsan nang anggang e ya menganak. Anya nganang i Elizabeth ne, OMG, talagang masaya yang masaya. Makananu kung pangintuliran, makananu kung deserve ing iyapa na ku ning ima na ning Ginu. Metung pung masanting kaugalian tamu, potang daratang ing Pasku, lalu na ing aldo Pasku, ing mumuli king matuang bale, ne pu. E tamu mu mamisita, e tamu dadalu, iyapa tala ring makatua, ding apu tamu, ilang pamatulan, ilang paulagan, tula da ring pengari at apu tamu ing mumuli tamu king matuang bale. Agyang e Pasku siguru, ot lalu na potang Pasku. E wari ngarang maralas sasabi, yan mu mang dinatang kayu ngeni, maragul nang regalung pasalamatan. Agyang ala kang makabalut, datang ka sa. O iti ing maragul a regalu kareng pengari, ne pu. Lalu na pa istung Pasku. At king sobra da saya, nung apapansinan yu pu, ila pang alang patugut magsilbi, manistima kareng anak da. Yapag da ing paboritung pamangan. Alub da namu e mayaring December 25. Ban kanita e mayaring akayabe ra kayu. At potang muli ka pa, mangan ka pa, bayu ka muli, atin ka pang Sharon, ne pu. Padala na ka pa. Pati rin keng malaut, nung mag-video call la ngeni, siguru dala na ning pamangailangan, e la miyuli. Salamat rugu, aganaka yu kami, ngarang magdrama. O yan ing misteryung tula. Misteryu ning tula, ing pamanapa, lalu nang pasiknangan ing buklud ning pamikalugud king familia. At ing tulang iti e mu asaling baguk. E pu. Manatili king pilubluban tamu, manatili king pusu tamu. Karin naman pung ala nang matuang bale, ala nang pengaring ulian, kalupa ku, ne pu. Ala na kung pengari, apu. Dakal a pang taung kalupa na kabilian Elizabeth, ne pu. Magdili-dili king bie, ding alang akakasabi, ding maselan a bili, ding masakit, ding abandon, ne pu. Pamikitagun ya pu ing panaun na ning Pasku ban makapanapa. Sana maging inspirasyun taya ing Indung Birhen Maria king dapat kapakumbaban. Bista man iyang mepili maging Indu ning Dios, migpakumbaba ya. King mipnung kapakumbaban, sana ayapa tala ring taung mangailangan kayabe. Nung apagsilbian tala, mas masanting, makapamie tula at saya karela. In the spirit of Christmas, ne pu, idake tamu ing tula ning misteryu ning tulang daramdaman tamu at panamdaman tamu istung Pasku. Tulang e asali, tulang manatili king pusu, tulang misteryu. Sana yan ing pisulusuluan tamu king daratang a Pasku. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King panyatang na king yatu i Kristo ngana, O Dios, atyu ku keni ban tupad king kaburian mu. Mananu na sanang i Jesus, kasyan na ing panalangin ta king aldo iti, ban migit yang tumula ing kekatang yatu. Nga tamu makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king mas malalam a kasalpantayanan king Anak ning Dios a mikatawan tau, ban pagdalan nong sala ring sablang magdulap keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para king kapayapan at pamikasundu king mabilug a yatu, at karing sarili tang mangalating yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king migit a kagalangan at panalala karing taung mangailangan, at para king mas maragul a masabal karing daralan kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king sala at kabiasnan karing pamuntuk ding bansa, ban ding sabla, mika makatuliran lang dake karing kalam a lelangan ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pengaring manayang mibait ya ing karelang anak, ban kanlungan dang mitmung pali ing bayung bie, at ipayabut kaniti ing lugud ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. At para karing kekatang sarili, karing komunidad tamung Kristiano, ban maging mamutalub karing metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O magligtas ming Dios, ibie me kekami ing kekang Anak, keya ing ganggang panenayan mi maganap ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Damdam ka king masusing abala, gigising ka, ibangun ka, o tau. Kristu Jesus, aslag ya keng yatu, sablang kayapan, ing kekaya yayangka. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ing kaligayan ning lagyu na, king isaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, ing Nuan a Birhen Maria pengagli ne ing bugtung a Anak mu. Mananu na sanang mesabing Espiritu, pabanalan na la naman deting ain a yapag mi babo ning altar mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang profeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Birhen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag at ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula kabang pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na. Ban kanita, king panyatang na, dasnan na kaming makabante at manalangin, kabang ding pusu mi mangapnu lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Benedictus, benedictus, qui venit in nomine Domini. Benedictus, benedictus, qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa ing Birhen Maria, mibait ya. Ing Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, Amen, datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, pitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layunin meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, pabie saup karing pusu tamu, king lugud na manalili tamu, king lugud na pameging tau. Pamamatula ne ning Dios ing bale na. Ayaslaga ne kaya ing ligaya na. Pamamatula ne ning Dios, pamamatula ne ning Dios, pamamatula ne ning Dios ing bale na. Kapabaluan pu, atin tamu pung second collection, intended pu para king Family and Life and Apostolate and Catechist. Salamat pu. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ngening tinggap mi ya iting waga ning alang anggang kaligtasan, saupan mu kaming magsadyang lubus king milalapit ming pamagmasusi karing aldo a migdalang kaligtasan keti king yatu, ba mi yang lalung matampang apagmasusian ing misteryo ning pangabait ning bugtung Anak mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu kanu, nung pwede pu kanu reng mag-offer, corned beef. Wow, sosyal. Ne pu. Corned beef. Nung ala pung corned beef, Spam. O kaya lagang baka, pwede. Bukas pu kanu magumpisang 7:30. Na, bengi ne pu, dang bengi. Bukas pung abak, abias pa? Opo, abias. Sinobra na ata ing abias e. Ala nang ulam. Corned beef pu kanu. Diyang atlung lata, pwede na ne pu. Balang offer. Ikayu pung bala. Basta pu malwalas king lub yu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ituku yu ring buntug yu para king bendisyon. O Ginu, ing balayan mung Kristiano, atalastas na sana ing paniwala na, at apakamala ne ing maligaya nang sakramento a maralas nang tatanggapan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Masaya, e na ko malungkut uling datang ya.